Saludo trigu e li bastai a tutti e beh agattaddi a chistu attoppu. Da oggi avarai cuminzà un progetto chi si podarissia ciamà finzamenta Imparemmo a fabiddà e a iscrivì la linga sassaresa. Pa linga sassaresa non avremmo solu a vidì la chi si favidda in Sassari, ma finzamenta la di Sossu, di Bussu-Dorra, di Istintinu e di la Nurra. Noi avremmo a fa sassaresu, dimu così, in una dimensione universale di la sassaresu, tando avremmo a intendì parauri chi non so prettamente chissi chi si faveddan drento le mura di Sassari, avremmo a intendì infatti cara pa di faccia o pitzinneddu pa picinneddu, a chi semo cunvinti chi dugna variante o sottovariante di la linga sassaresa possa da possa essere complementare. Tando noi volimo dare cun chistu progettu un contributu no un a chi l'iscopu nostru est cussu de bogare a pizu torra lu sassaresu, bogare a pizu lu sassaresu a chi si semus abizende chi lu sassaresu est fabiddadu e ipricadu solu da li passones de una tzerta edade. Li pitzinni bi podet magari carchi zona de Sassari chi ancora lu faveddan, però est fabiddadu in manera stereotipada o limitadu a carchi battuda o in dogna modu vistu comente sottodialetto e bonu solu pa far ridì o dogna modu comente dialettu di gionfra. Invece lu chi si meritat lu sassaresu est chi podet esser puru finzamente una linga, comente si podit, alta, bona pa istudiare calsiasi cosa, podet esser finzamente finzamenta linga di.